Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga Robert Agitukni da·aro git viral gital ong·katgipa gitko na·simang baksa nianggen. Hai an·ching bini video-ko an·ching visit ka·na aro niangna. An·ching koming song-ko niangnamo, joljol. Hai an·ching skip ka·gija, an·ching bini video-ko koming song ka·gipako da·o video upload ka·gipako na·simang niangna, aro na·simang bini video share re·angna na·simang, hai an·ching visit ka·na, hai an·ching da·o joljol mingna niangjolna. Oi, angni chami silgipa, da·osa nika nangkuba. Gualjok buringo an·chingni rongitingo mimang kal·akako. Kena amchakjai angko gipake, nang·ni su·buchipako. Oi, angni ka·sachenggipa, nomil ong·engkuama. Na·a burarako re·angmitingo, na·aba bana kenjama. Walo ang baksa tusimitingo, na·a ki·chikjama. Indake pringwalni na·a chakate, ja·mande babani underpant-ko nagane kattangjama. Indakemina video-ni kulichengni namjokmo, gitrangba comedy dakemina namen suchok aro ga·aba ga·suaha gita katharangbamo. An·ching una ama dipat an·ching support ka·angna, jemang na·simang gital ong·engna ong·genchim ong·ode na·simang Robert Agitukni channel-sa na·simang re·angna support ka·bo. Bia git singer aro gital gital bia tarina gita sienga aro full video-ko na·simang bini watchoko na·simang re·angna nibomo. An·ching da·alni vlog meba video-de iakosa na·simangna share ka·patenga. Mitela na·simang sakantikonmo.